Kali, chuchirika nchani pamenepo. Chomwe anthu achita osonkhanira na choncho. Ndeno likhala bwanji vuto langa limenelo. Ine ndikuyang'anang'ana kuti ndidye ndewe kundoza. Suganiza kuti tipite ndi tikafufuze kuti chuchirika nchani. Boma kufufuza chani zimene zikhuzana bwanji ndi mavuto a banja langa. Taona kalosadandaula ingondileka ndipite ndikafufuze ndibweretsa zotsatira zomwe ntaje. Kali sumaino mankhula choncho ayi. Taona boma ngati ungapita umene kundikubata nthawi ndizipita ndikusiya. Nthawi ndikhulupirire sintaya nthawi ayi. Fumu Kali dolo wanga. Fumu Kali chani. Hey, zodabwitsa sizizatha ndithu. Chachitika nchani? Amugwira munthu ameneyo akugwiritsa ntchito chinthu monga opempha. Ndipo amapempha pasi pa bridge ya Gwalimpa. Ndiyeno amugwira ali ndalama zambiri. Amanena zakuti wasintha ndalama ndiponso manyumba kunoko ndi kumene koko. Opempha. Hey, zomwe zikutanthauza kuti iwo sanali opempha yeniyeni kumene Kali. Ndichifukwa chake akummenya pamene popo. Anthu amene wamapanga ndalama. Hey. Kali, ndi chani? Palibe. Teti zipita. Opempha ochita bwino. Tangoganiza. Anthu amatenga chiopsezo ndithu. Tamone nalugoyo. Amene ali ndalama zochuluka. Mikono yake sili bwino. Miyendo yake iwiri ili bwinobwino. Amene yero akhoza ndithamangisa ntangotenga ndalama. Nsika sowa bwino. Odi ndingofufuza wina. Amene yo ndalibe ndalama zambiri ilo. Ndi wa Kongo. Amene ndo panda pake kwa ine. Amene yakuoneka bwino ndipo ali ndalama zambiri. Wina wake yemwe ali ndalama zambiri ku bank account yake ndi nyumba zambiri kumudzi kwake. Chabwino ine ndo amagobo chabe ndemuleke no amagobo agwire magobo. Gwiritsane ntchito Zikomo. Chabwino. Fumu Kali dolo wanga. Boma listika. Kwambiri ndikuthokoza iweyo. Ponditana kuti ndisasangalale nawe. Sangalala. Komano potamba business yatsopano. Kweni ndikufuna udziwa zokhuza zimenezo. Ukhoza tamanga? Kutamanga? Iwe uli mpikisano? Taona. Business yanga yatsopano ye ndiyofuna luso, kugometsa ndi miyendo ya changu. Iweyo linazo uganiza kuti poti ndavala chachifupi ndendingakanike yangokhala fashion yakafotokozedwe. Chifukwa chani? Ndavala zimenezi kuti miyendo yanga ikhale yomasuka pakakhala nthawi iliyonse. Bomalistika Fumu Kali dolo wanga. Chabwino ndalowamo. Chabwino tabwera tandiyandikire.
wazikonda eti mfumukali dolo wanga ndalowamo ndiwolandiridwa zikomo kwambiri. Boma, waona opempha amene aluko ndipita umeneko pompano ndikapanga ngati ndikufuna wapatsa ndalama iwowe ndili ndi 100 naira papa ndikayika mkatimo pakutero iwo wazikaganiza zakuti munthu amene ndi wabwino wamvetsetsa ndikayika 100 naira ndikenako ndikaonesesa kuti ndatenga ndalama ikulu kenako ndibwera ndizakupatsa 100 naira kenako nawenso wopita ukapanga monga ndikufuna wapanga wamvetsetsa ndife amagobo tikuyena kugobola chabwino palibe vuto ayi uonere ndizikuyang'anira mpaka ubwerere ungozisunga eya mfumukali dolo wanga. Zakugwira ntchito waona si choncho eya usaleperetu panopo upite mwanzeru kwa munthu umodzi apopo koma usakamalizira ndalama zake zonse. Chabwino pita nthawi yanga. Ndiyeno boma ndiye ine ndipita kwa munthu woyambayo kenako nkati ndabwerere iwo dzapita kwa munthu winayo ndipitaso kale ukozeka mfumukali ya muli bwanji? Waona zakugwira ntchito ndiyeno iweyo pita pompano ukayike 100 naira yakoyo ndipo ukatenge zonsezo. Komano kali munthu amene akutha kuona koma ndi olumala alibe mwendo umodzi ayi kali chifukwa chani iweyo sunapange kwa olumalayo? Boma kundidelera ineyo munthu amene angatothamangoposa iweyo ayi ndeno ngopita kumene kuko changu ndi ukatenga kenako wathana nazo basi. Tapita tichokepo pano. Chifukwa chanu kuthawa ndinakuwuza sango kuthamangira ali ndi mwendo umodzi. Chifukwa chanu kuthawa mwa mantha osadziwika. Boma tithawe. Tamuzemba. Kali ndatopa kwambiri. Chonde tiyeti pume pang'ono. Kali kuthawa kozikakamiza. Taona boma deka, taona palibe ntchito sipangakhale ubwino ndipo silingathe ayi. Taona kulupirira master yako palibe chondikanikitsa kukhala fumu. Komano bwanji zitakhala kuti patakhala njira imene ngakhale kwenikweni yakhungu kapena yolumala ndipo noti ngathokhala tikupanga bizinesi imeneyi kwa nthawi yonse ndi kupanga ndalama tingozivomereza zonse kutenga chiopsezo chaching'ono. Ndizoonadi boma ndikuganiza kuti ndapeza malingaliro momwe tingathokhala ndi nthawi yonse pa bizinesi. Ndiyeno mwina tikuyenera
tichole miyendo yako wamvetsetsa ayi ndikutemberitse m'maso mako ndikuzokhala wakhungu wandimvetsetsa wamvetsetsa kenako ndikhala manager wako wamvetsetsa tizikhala tikuzungulira kenako tikhala tikhoza kuthandizani tulukani kali ndi anthu enuyo maganiza kuti mungabere business ya wina wake business yanga abwana sitira kubereni pa business yanu ayi sitikudziwa ni komwe iwe tangokhala chete sukudziwa kuti wapempha amene amagwira ntchito kwa ine ndipo ali tegete imene amayendera chani zili bwino kumbali pakuba kuchokera kwa anthu iniwo mapanga chani abwana timasowa ntchito abwana tinali osowa ntchito kuchokera kumbado onse chonde abwana zimenezo ndi zabwino kwambiri ndiyeno ndikuyenera kupatsani ntchito enuyo zikomo bwana popeza munaganiza zopanga nyasi mu ntchito yathu iniyo simutenga mbali mu ntchitoyo tenga chimenechi mtotole maso wake ndipo ntchole mwendo wakumanzere kwake bwana anali maganizo wake iyeyu bwana chonde bwana chonde ndinopanda ntchito kale ine chonde bwana tata ine Waxy, the new voice.